Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil fattahil alim. Alladzi akramal ibada bit ta'allumi wat ta'lim. Wa ja'alal ilma sababan najati wal fauzi indal malikil jalil. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para ulama, para masyayikh, para kiai, para habaib. Langkong-langkong salèrana sè molja Hadratul Habib Muhammad bin Abu Bakar Segaf, sè sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, asareng sadhâjâna para ghuru, para kiai, para asatid, para èbhu-èbhu nyai sè ampon berkenan hadir neng acara malem mangkèn, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget ngagungngaghi. Jajaran pamarènta, langkong-langkong Bapak Kapala Dhisa asareng sadhâjâ aparatèpon, hadirin hadirat, tan-tarètan, para bapak èbhu, wali murid, wali santrè dhâri Lembaga Pendidikan Darul Munir sè sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Alhamdulillah, kalabân èdhi ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ panjhennengngan èpastè hadir long-polong neng ka'dinto majelis kaangghuy areng-sareng nyombhâng panduwâ, adu'aaghi dâ' sadhâjâna para èlmona morèd bân santrè. Moghâ mandhâr Bapak Èbhu, pol-kompola kaulâ bân padâ panjhennengngan neng sèttong tempat sè cè' moljâna, è neng bâkto sè mustajab partengnga'an malem ghânto, mandhâr sadhâjâ pangarep panduwâ sè kaangghuy èlmona rèd-morèd para santrè jhughân èkabbhulâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sadhâjâ èlmona para santrè èpadhâddhiyâ èlmo sè barokah, dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, akhèrra potra-potrèna kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi ana' sè soleh bân solehah yang akan menjadi aset mahal yang bisa mengantarkan ka jembhârrâ rèng seppona dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bapak Èbhu, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdâna pesantren, bâdâna madrasah akadhi Darul Munir ka'dinto panèka, dan keberadaan majelis-majelis taklim, pangajiân-pangajiân sè èjuwâna nèka bân malem, mènangka panèka sèttong pako dâ' ka aghâma sè palèng koko. Artèna para rabu sè padâ molja, pendidikan-pendidikan aghâma sè bâdâ è madrasah, majlis-majlis taklim sè bâdâ neng pong-kampong, aropa'aghi simbol daripada kekuatan agama Islam. Neng Juanak mon ghi' bâdâ'â madrasah, neng ka Juanak mon ghi' lebura masarakat ka pangajiân, maka keberadaan agama Islam neng ka Juanak masih belum bisa diragukan, para tarètan. Tapè tabhâligghâ, para rabu sè padâ molja, mon orèng ka Juanak la ta' lebur ngajhi, pangajiân-pangajiân la seppè, Madrasah-madrasah la korang morèdda. Rèng seppo, rèng seppo la ta' kenceng nyabâ' ana' ka pondhuk bân ka madrasah, maka ini akan menjadi awal daripada kehancuran agama Islam, khusussèpon neng ka juwana ka'dinto. Para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Allah, para tarètan, cè' bhendhuna. Mon bâdâ sèttong orèng, sèttong kalompo', sèttong dhisa, nèka pon la ca' lebur ngajhi. Lambâ', para rabu, è sèttong bâkto, Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto è sèttong bâkto morok è dâlem Masjid Nabawi è Madinah. Bânnya' orèng sè mèrengngaghi pidatona Kanjeng Nabi model mangkèn panèka. Bânnya' ngajhi sadhâjâ ka Rasulullah. La pas teppa'an partengnga'an Kanjeng Nabi apangajiân, para tarètan, mè' pas bâdâ sowarana terbang è lowar masjid. Sè kabiyasana orèng Madinah nèka, mon bâdâ orèng perantau dâteng, jhâ' sakèng orèng juwana, sè dâri Jakarta dâteng, sè dâri Sumatera dâteng, nèka bi' rèng kampong nyambâ' ka terbang. Dâteng orèng alako dâri perantau. La teppa'an Kanjeng Nabi morok è dâlem masjid panèka, rèng dâri perantau dâteng nyambâ' bân terbang bân rèng Madinah. Adâ'. Sè mèrengngaghi pidatona Kanjeng Nabi lem masjid nèka alalasân kalowarghâna sèttong. Entar ngambâ' orèng sè dâri perantau nèka. Kalowarghâna sèttong, kalowar, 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 kalowar. Akhèrra para rabu sè padâ molja, sabâgiyân ulama bâdâ adhâbuwâghi sampè' asalla samasjid penno. Kalowarghâna sèttong sampè' karè neng 12 orèng. Sè pagghun satèya ngajhi dâ' ka Rasulullah, pagghun lebur mèrengngaghi pidatona Kanjeng Nabi. Para tarètan sè padâ molja, napa dhâbuna Ghustè Allah? Allah cè' dukana ajhelling kadhâddhiyân panèka. Orèng lebbi lebur ajhelling orèng sè dâteng dâri perantau, ngambâ' dhunnyana orèng. Samentara ghâlènon para rabu sè padâ molja, pangajiyân la lo' èna-karèna, sampè' Kanjeng Nabi kèng èdina'è 12 orèng sè ta' kalowar dâri masjid. Allah duka ka Malaèkat Jibril. Dhâbuna Allah dâ' Malaèkat Jibril, "Jibril, kabâlâ ka Muhammad, yâ. Salamet rèng Madinah jârèya ta' kalowar kabbhi sè 12 jâ, ghi' akarè, ghi' ngancaè Muhammad, ngèdingngaghi ceramana Muhammad è lem masjid. Jhâ' sakèng rèng sè 12 jâ, Jibril, kalowar sakalè, Muhammad sè apangajiyân la ta' èdhing-kèdhingngaghi." Yèktèna bi' engko' langngè' sè Madinah jâ lo' èron-patoron ojhân, kabbhi songay-songay sè Madinah bi' engko' aèng èghântè apoy bi' engko' kabbhi. Sakèng dâri dukana Allah, mon pangajiyân ghânto ta' èna-karèna bân rèng kampong. Mèlana dâri panèka, jamaah sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, è kajuwâna para rabu bân malem pangajiyân. Ri'-bâri'in kaulâ neng Patapan pangajiyân, malem Sennèn pangajiyân polè è Juanak. Simbol kebesaran agama Islam neng ka Juanak. Kor ghi' lebur ngajhi masarakaddhâ, insyaallah bhâkal dhâddhiyâ masarakat sè lakar èraksa bân ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana bi' Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, "Halaku ummati fi syai'aini." Rosakka tang ommat jârèya, ancorra rosakka ommat Islam jârèya alantaran duwâ' sabâb. Alantaran duwâ' parkara. Mon duwâ' hal rè èkalako bi' ommat Islam, maka akan bertanda kehancuran umat Islam itu sendiri. Napa sè duwâ'? Sè partama, ca'èpon Rasulullah, penyebab rusaknya umat Islam yang pertama adalah tarkul ilmi. Mon rèng Islam dhibi' la lo' lebur ngajhi, rèng Islam dhibi' la lo' lebur ka pangajiyân, rèng Islam dhibi' non-ghâlènon la ta' senneng pol-kompol neng acara imtihan. Mon entar ka pangajiyân ètanya'aghi, "Sapa pangajiyân kana' kiyaèna?" "Arowa Ji Mustahdi dinna' mèra." "Dhu, enjâ' ko' tobuk, è, ko'." Patobuk. Para rabu sè padâ molja, ketika umat Islam ilmu ditinggalkan, ilmu ètingghâllaghi tarètan, bânnè spontan pas langsung madrasah èobbhâr. Sè koca' ilmu ètingghâllaghi bi' rèng Kajuanak, bânnè berarti masjidda pas èparampa'. Tapè orèng juwânak dianggap meninggalkan ilmu yang akan menjadi tanda hancurnya umat Islam. Èngghi kènto sè partama, sè koca' adhingghâllaghi èlmo. Partama, rèng towa la lo' patè kenceng nyabâ ana' ka madrasah. Rèng towa la lo' lebur nyabâ ana' ka pendidikan aghâma. Mon ana'na lo' males asakola madrasah ètorot. Mon ana'na lo' ka madrasah lo' èbeddhâk. Tapè sènga' ghellâ' non sapora, mon ana'na ta' mangkat ka sakola umum, adhu, èghighiri. Kalambhina èpabeccè', mon mangkana ka SD, èpaghântheng sapatuna, non ghellâ' non, mon mangkana ka madrasah ana'na makomèro adhâlibirân ètorot para rabu. Tidak punya antusias terhadap pendidikan agama. Padahal para rabu sè padâ molja, ana' mon èsabâ' ka madrasah, ana' mon èsabâ' ka pondhuk pesantren, bhâkal dhâddhiyâ cèlèngan sè aragghâ ka rèng towa. Karna dhâri madrasah bân dhâri pondhuk pesantren, potra-potrèna kaulâ bân padâ panjhennengngan akan lahir anak-anak yang soleh, akan lahir anak-anak yang akan mendoakan rèng seppona, akan lahir anak-anak yang akan menyelamatkan rèng seppona di saat rèng seppo bâdâ è kobhurrèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para tètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ana' sè soleh merupakan sumber kebahagiaan rèng seppona. Kaulâ serrèng mator ka rèng kajuwânak, la pabânnya'è dhunnyana rèng juwânak, ma'. La papernaè romana rèng kajuwânak, kèng mon ana'na ta' ro-karowan, mon ana'na nèka bejjat moralnya, maka rumah yang seperti istana bagaikan neraka dalam sebuah kehidupan. Ana'na sampèyan bâdâ kasus balapan liar, ana'na sampèyan ta' noro'. Bâdâ kasus narkoba, ana'na sampèyan ta' noro'. Bâdâ kasus kenakalan remaja, ana'na sampèyan ta' noro'. La pabânnya'è dhunnyana tè, mon ana'na nga' nèka bulbes atèna rèng towa tarètan, ta' nemmo jembhâr rèng towa, korban daripada rèng towa. Ana' ta' èpanyongot ka madrasah, ana' ta' èpendidik ka aghâma, pada akhirnya ana' lebih dominan untuk mendominasi kejahatan di luar rumah. Mèlana dhâri panèka, bu-èbu, pa'-bapa' sè padâ molja, mon panjhennengngan terro andi'â ghâl-dhingghâl sè saè, terro andi'â sampèyan molonga buwâ ghu-lagghu, manabi abâ' la ghâlluwân maso' ka kobhurra Ghustè Allah, ayo jâ-kajâ ana', opènè ana', jâ-ngajâ'aghi ana' sabâ' ka madrasah, sabâ' ka pondhuk-pondhuk pesantren. Insyaallah, madrasah dan pondhuk pesantren akan mampu memberi jawaban kabhutowanna rèng towa untuk bisa memproduk ana'na dhâddhi ana' soleh bân solehah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ilmu akan ditinggalkan di saat orèng towa la lo' lebur nyabâ' ana' ka madrasah, lo' lebur ana' nyabâ' ka pondhuk. Para rabu sè padâ molja, sè nomer duwâ', sè maksod meninggalkan ilmu ka'dinto, na'-kana' dhibi' la lo' kenceng asakola. Na'-kana' dhibi' la lo' kenceng ngajhi. Mon dâteng SMP pokol 1.30 la lesso, bi' rèng towana la ta' èghighiri. Kolo asakola è madrasah, yâ, Ma'. Engko' yâ ghi' bhuru dâteng asakola SMP. Akhèr aghâmana sè kala, umomma sè mennang. Para tètan, para rabu sè padâ molja, untuk pendidikan na' poto tarètan è dâlem era mangkèn pinto, lakar lo' cokop mon kèng madrasah malolo. SMP sangat juga dibutuhkan, tapè sènga', jhâ' sampè' bâdâ kala sala sèttongnga. Adakan kesetaraan dalam pendidikan potra-potrèna kaulâ bân padâ panjhennengngan. Yâ torè pottrana sampèyan beddhâk ka SMP bhâghus, kèng mon lem-malem, yâ beddhâk ka madrasah. Jhâ' sampè' pincang dalam pendidikan potra-potrèna padâ panjhennengngan. Amarghâ bapa' èbhu, mon bâdâ sè sala kala sèttongnga, maka bhâkal rogi ka kaulâ bân sampèyan rèng seppona. Ghâlènon saporana, saporana. Mon pottrana rèng juwânak èpasakola SMP ètto', nèka sala. Pottrana rèng juwânak èsabâ' ka madrasah ètto' lo' èpasakola umum, arèya korang bhendher kèya. Arapa mè' dâ' iyâ? Mon ana'na rèng juwânak èpasakola aghâma ètto', madrasah ètto', la lo' pasakola SD, lo' tao SMP, akhèrra buta dalam pendidikan umum, Maka kabâter para rabu, tako' santowa pottrana sampèyan dhâddhi orèng sè ghâmpang èkala-kalè orèng. 10 tao SD, ghâmpang èkala-kalè orèng. Ètong tamba ètong bârâmpa, kè? Padâ sareng 28, èko. Arapa? Lo' tao SD, madrasah malolo. Èsabâ' ka madrasah malolo, èsabâ' ka SD malolo, jhung kabâteran. Aghâma ta' tao, bhâjâng ta' tao, kabâter tako' non-ghâlènon. Mon tanpa aghâma, umum metto' ghâlènon, tako' santowa pottrana sampèyan ghâmpang dhâddhi orèng sè ghâmpang kal-ngakalè orèng. Mon terro lo' èkala-kala orèng, mon terro lo' kal-ngakal orèng, iyâ, adakan keseimbangan pendidikan pottra-pottrèn panjhennengngan, èyatorè. Mon ghu-lagghu ka sakolaan umum, jhâ' kèng cokop ka SMP, sabâ' ka SMA, kalowar dâri SMA, sabâ' perguruan sè tènggina roma, bânnè kèng S3, bânnè kèng S2, mako lepas sampè' bâdâ è termos, èsalo' ponapa? Èyatorè. Kèng coma sènga', sènga', sènga'. Jhâ' loppa sabâ' ka pendidikan. Ghu-lagghu SMP sabâ' ka madrasah, lemma-lemma beddhâk ka ghâr-langghâr ngajhi. Insyaallah, ketika dua dimensi pendidikan ini mampu dicapai oleh pottrana kaulâ bân sampèyan, insyaallah inilah generasi muda sè lakar èkaparlo jhâman mangkèn, umum menguasai, aghâma menguasai, maka pottra-pottrèn sampèyan bhâkal dhâddhi orèng sè istimewa, bhâkal dhâddhi ana' soleh-soleha. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sè nomer tello', bencana aghâma. Èangghep èlmo ka'dinto èdinggallaghi, ghâlènon sapora. Mon para ustad-ustad la lo' kenceng ngajhâr, tad-ustad la lo' sabbhâr bi' bisarona madrasah. Adhu, bârâmpa jhâ' la bhâjârâ madrasah. Dhâng-kadhâng sandal sèpèt du kalè bhâjârâ madrasah ghi' lo' èkollè. Makana ustad bânnya' lo' pernah, pertengahan taon mon ècompo' la bâdâ sè amit, saporana ghânto' kèyaè, abdhina nyo'on èdhi kamma ka Malaysia bhâi. Ustad-ustad la bânnya' lo' sabbhâr kaangghuy adidik aghâma. Para kèyaè, para kèyaè la bânnya' rela meninggalkan lembaga pesantrennya. Dia gerah ketika hidup di pesantren yang tidak ber-AC. Sementara para kiai, mohon maaf, lebih senang hidup dalam gedung yang ber-AC. Tidak rela dia nèntèng kitab Sulam, tapè leburan nèntèng buku sè dâlem èssè buku APBD. Ini akan menjadi bencana besar terhadap agama. Di saat rèng towa la lo' lebur nyabâ' ana' ka pondhuk, ana' dhibi' la ta' pernah è pondhuk. Allah, bâdâ masalah dhiddhi' è pondhuk, ana' lè paambuwâ, ya ana' lo' pernah. Mangkèn nèka tarètan non-ghâlènon. È Sidogiri nèka ca'èpon orèng ngakan malarat. Bânnya' santrè sè lo' ngakan ghering. Arè nyamana tanggapan daripada rèng towa sè lakar lo' kenceng mamondhuk ana'. Tanggapan dari santrè sè lakar kenceng ambuwâ. Ternyata di lapangan ndak seperti itu. Sidogiri akan tetap berusaha di tengah pandemi yang belum selesai, adanya COVID-19 yang merajalela, Sidogiri akan tetap memperhatikan kesehatan santrè dan tidak mengurangi kepada pendidikan santrè. Dhâddhi sè ghâdhuwân pottrè Sidogiri jhâ' kabâter. Arowa kèng sowara-sowara sè makendhurâ rèng seppo, "Dhu, koca'na ana' rang-rang ngakan è pondhuk, ca'na sapa? Koca'na è pondhuk rèya nakarang so ngakan, ca'na sapa?" Percayakan ka kèyaè, percayakan ka pondhuk pesantren. Insyaallah, kaparcajâ'ânna rèng seppo akan menjadi tanggung jawab amanah yang besar terhadap kèyaè dan pondhuk pesantren. Mon la pasra, insyaallah èjâwâb bân Allah, èrahmatè bân Allah. Pottra-pottrèn sampèyan sabbhâr è dhâlem nyarè èlmo, sampèyan sabbhâr è dhâlem adidik ana'. Insyaallah, pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi ana' soleh bân solehah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para bu-èbu, pa'-bapa', terus terang, Pa', bhângsana kaulâ panjhennengngan nèka rèng seppo apa sè èarep, tarètan? Ngandellaghi ibâdâ dhibi' mon kaulâ bân sampèyan la sibuk bi' lako. Abhâjâng kadhâng la lo' nangghing wirid sakalè, ruku' buk-embuk dhuli èontallaghi. Dhâng-kadhâng abhâjâng sobbhu kol pokol 8. Abhâjâng Isya dhâng-kadhâng ampo kaloppaè. Mon la kadhung toju' è adâ'na televisi molaè kol 5, nyongngo' sinetron Suara Hati Istri. Adâ' sampè' kol 11 kaloppaè sè abhâjâng Isya. Inikah yang kita harap kaangghuy masalamet abâ' ghu dengan modal sendiri? Tentunya tidak mampu, para jamaah sè padâ molja. Mon lo' rèng seppo, kèng ngarep panduwâna ana', ngamponga ka ana' sè soleh, ngamponga ka ana' sè bâdâ è madrasah, ngamponga ana' sè bâdâ è pondhuk. Insyaallah, rèng seppo mon adina ana' sè soleh nga' nèka, insyaallah pagghi' è alam kobhur bhâkal èpasalamet sareng Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', ca'èpon Kanjeng Nabi, penyebab rosakka umat Islam rèya, ènca'na Rasulullah. Sè nomer duwâ', wa jam'ul mali. Mon rèng juwânak rèya la padâ lebur kabbhi pol-makompol dhunnya. Lebur kabbhi dâ' ka dhunnya. Sapa sè lo' lebur ka dhunnya, Pak? Jam'ul mal. Bu-èbhu, pa'-bapa', sadhâjâ orèng mostè lebur ka dhunnya, Pak. Tapè ayo, jhâ' sampè' apangrasa mako dhunnya èkaleburi sampè' sagala-galanya urusan dhunnya. Mako dhunnya parlo, tapè jhâ' sampè' mowang kaparlowan laèn. Bu-èbhu, pa'-bapa', dhunnya sè ètabâng bi' kaulâ panjhennengngan sampè' ka naghârâna orèng dhâng-kadhâng arè sabatas masenneng abâ' neng dhunnya. Mon tapalang ghu-lagghu, bhâkal dhâddhi tanggung jawab rajâ neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, ca'èpon Kanjeng Nabi, para rabu, dhunnya nèka halaluhu hisabun. Mako carana nyarè rèya halal, tapè hesab ghu-lagghu, bitongnga dhunnya rèya ajunanèpon Allah Ta'ala ghu-lagghu abit. Wa haramuhu adzabun. Napa polè ghâlènon nyarèna dhunnya è dhunnya nèka kalabân cara sè haram, naudzubillah, maka bhâkal abâles sèksa ghu-lagghu neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halal bhâi sarèna, Pak, dhunnya rèya nyangsara ghu-lagghu abâ' neng ajunanèpon Allah. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, orèng soghi rèya bi' rèng malarat lebbuna ka sowarghâ, ghâlluwân rèng malarat kacèk 500 taon. Ghâlluwân rèng malarat. Arapa rèng soghi? Sè dhâr-bhendhâr soghina rèya. Maso' sowarghâ ghâlluwân rèng malarat 500 taon, rèng soghi sè dhâr-bhendhâr, arapa mè' maso' kacèk sè 500 taon? Polana carana èhèsab bi' Allah, ètanya'aghi dhunnyana tèk-tèk ghânèk lodhik marè. Para rabu sè padâ molja, ghu-lagghu rèng juwânak sè nyarè dhunnya sè bhendhâr, la lo' acarèta sè lo' bhendhâr. Bi' Allah Ta'ala ètanya'aghi, tanya'aghi malaèkat, "Ajiyâ nyarèna dhunnya lambâ' dâ' remma jiyâ? Apa lambâ' nyarèna dhunnya jiyâ halal apa haram?" Èjhelling bi' malaèkat, "Bhunten, Pangèran, ghento carana ghento kalabân cara sè halal." "Napa la bhendhâr ghento èatorraghina ka sowarghâ ghento, Pangèran?" "Lo' ghâllu," ènca'na Allah. Tanya'aghi, mako nyarèna dhunnya orèng juwânak jiyâ kalabân cara bhendhâr sè halal, tanya'aghi. Bâ' lambâ' è bâkto nyarè dhunnya juwâ, bâ' sampè' lo' ngèntèngngaghi dâ' tang kawâjibhân. Mon lo' ngèntèngngaghi tang kawâjibhân, ayo sambi ka naraka sowarghâ. Kèng mon ngèntèngngaghi kawâjibhân, fadhhabu bihi ilan nar, kala' aterraghi ka naraka. Lambâ' tako' rèng kajuwânak juwâ nyarèna pèssèna halal. Kèng karo biyasana abhâjâng Jum'at, pampolo abhâjâng. Biyasana apasa, pampolo apasa. Ada kewajiban yang tertinggalkan. Biyasana abhâjâng tahajjud pas ambu. Biyasana ngalakonè kasonnadhân, palo' kasonnadhân. Ada hal kewajiban ataupun kesunnatan yang ditinggalkan alantaran nyarè dhunnyana, mako bhendhâr sarèna pagghun bhâkal tèbâ'â ka narakanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bi' Allah Ta'ala ètemmo, bhunten ghento, ya Allah, rèng juwânak ghento bhunten sè nyarè dhunnya halal, bhunten pagghun sè abhâjâng, pagghun apasa, kadhi napa, Pangèran? Tanya'aghi ghâllu. Apa carana rèng juwânak jhughâ la san ollè dhunnya mako pèssèna halal, mako lo' sampè' lo' abhâjâng, kèng tako' san molè ka Madhurâ nyambi mobil anyar, kèng ghâ'-angghâ'ân ka tatangghâ. Tako' san molè-molè ka juwânak, sè binè', binèna pas mellèyaghi ghellâng ghân kol-cèngkolla, marè rèng juwânak tao kabbhi jhâ' rèng soghi. Mon nga' jiyâ, sala polè dhunnya, èbâ orèng juwânak jiyâ ka naraka. Na'udzubillahi min. Mèlana dhâri panèka, tarètan sè padâ molja, lebbhurrâ umat Islam ka dhunnya akan menjadi bencana besar terhadap agama. Para rabu, tarètan, mon berbicara masalah dhunnya nèka, nèka bâdâ duwâ' macem, Pak. Dhunnya nèka èssèna duwâ' sè palèng dominan ngèbâ manossa kaangghuy jhâu dhâri Allah. Sè partama, mon adhâbu dhunnya nèka, èssèna dhunnya nèka nomer sèttong pèssè. Sè nomer duwâ', jabatan. Ampon duwâ' nèka bhâi. Orèng para rabu mon la kadhung lebur dhunnya, aropa pèssè, ghâlènon saporana, Ma'. Pèssè adâ' tarètanna tang rèng juwâna. Bhendher kakè majhâdhi', Kè, Kè Monosan, salèngko pèssè, yu' tokar ghâllu, èko. Bhendher kakè tang kèyaè, Kè Monosan pèssè, ellu' bâdâ tang budi ghâllu. Para rabu sè padâ molja, panèka dhunnya sè nomer sèttong rèya pèssè. Dhâri pèssè akan rentan lahir beberapa permasalahan. Bârâmpa orèng sè salèngko urusan obâng, urusan dhunnya, mattowa ta' akor bân mantona, kèyaè ta' akor bân santrèna, ghuru atokaran bân morèdda, ghâlènon sapora, kèng salètro amarghâ urusan pèssè. Maka akan jelas para rabu sè padâ molja, urusan jabatan mon èrebbhu', la lo' tao tarètan, lo' tao majhâdhi', lo' tao ghuru, ghâlènon sapora, bârâmpa mon osom lè-pèlèyan, ghuru sè ta' akor bân santrèna polana laèn pèlèyan. Bârâmpa dhâng-kadhâng mattowa sampè' rosak bi' mantona polana pèlèna laèn. Jabatan akan membawa malapetaka. La di saat umat Islam lebur ka dhunnya nga' nèka, maka umat Islam akan hancur. Lo' padâ pèlèna akan merentankan perpecahan di antara umat Islam. Mon la pecah umat Islam, naudzubillah, maka kekuatannya akan hilang. Luar Islam akan mudah masuk untuk menghancurkan kita bersama. Mèlana dhâri panèka, bu-èbu sè bâdân kaulâ, pa'-bapa', ayo, kibarkan terus bendera agama Islam. Jangan habiskan Islam dengan perilaku kita sendiri. Orèng kafir lo' kèra bângal ma' tadâ' Islam dhibi', tapè orèng kafir justru memberi jalan keluar, sarana-sarana yang bisa memperkecil adanya ajaran-ajaran agama. Contona para rabu sè padâ molja, rèng towa la lo' èpalebur sabâ' ka madrasah. Oh, mon pas bâdâ rèng kafir, pas neggu' oncor bi' bensin, entara ngobbhârâ kodhungnga Kè Sarojol, orèng juwâna mako pèttong arè acarok, para rabu sè padâ molja. Mako pèttong arè acarok. Tapè dhâng-kadhâng para rabu sè padâ molja, orèng-orèng kafir aberri' cara sè alos sè ta' èghâressa bi' kaulâ panjhennengngan, jhâ' nèka menghambat kaparjhâlânan pendidikan pottrana kaulâ bân sampèyan. Ghâlènon, ghâlènon sapora, ghâlènon sapora. Pottrana sampèyan mon palèman dhâri pondhuk, dhâng-kadhâng prèyèn ghi' lo' dâteng ana'na è compo' lè' èsadhiyâi sapèda montor bi' rèng towana. San palèmanan lè' telpon, "Molè bilâ kakè, Cong?" "Samènggu aghi', Bu." "Iyâ, yâ, bi' bapa'na kakè la marè mellèaghi sapèda montor Ninja empat etak." Adâ', jhâ' na'-kana' bâdâ è pondhuk mellèaghi Ninja empat etak para rabu, san ghâliyân bâliyâ. "Abâliyâ bilâ, Cong?" "Bâliyân dumalem." "Lo' rabu parlo, Bu, engko' namba'a samènggu." Ghi' lebur asapèdaan. Molor, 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 molor. Akhèrra èpabâli ka pondhuk, lè samènggu dâteng polè. Ta' pernah ana', "Arapa mè' molè, Cong?" "Enga' ka sapèda montor." Ca'na dhibi' na' porèng seppona nèser ka ana'. Ana' marè padâ bân ca-kancana, padâ sapèdaan montor. Tapè pada aslinya para rabu sè padâ molja, nèserra rèng towa ka ana' kalabân cara sè sala. Ana' dâlem pendidikan èberri' panyakèt, pada akhèrra ana' ghâlènon sapora lo' bettah, lo' pernah bâdâ è pondhuk, amarghâ bi' rèng towana èberri' kèt-panyakèt dâ' sapèda montor è bungko. Mèlana dhâri panèka, bu-èbu sè padâ molja, pa'-bapa'. Ayo, dukungan dhâri rèng seppo untuk bagaimana Islam ini tetap utuh, khususèpon di Kajuanak, tadâ' polè, pertahankan pendidikan. Jâgâ madrasana Kè Sarojol, jâgâ pondhugghâ Darul Munir, menjaga pondok pesantren Darul Munir, berarti pada panjhennengngan sudah punya akses besar untuk kemajuan agama Islam. Amin, Allahumma. Tapè para rabu sè padâ molja, tidak adanya dukungan masyarakat Kajuanak dâ' ka Pondok Pesantren Darul Munir, berarti secara tidak langsung orèng Kajuanak akan menghancurkan Islam itu sendiri. Naudzubillahi min, naudzubillahi min. Moghâ mandhâr para rabu sè padâ molja, kompola kaulâ panjhennengngan dhâri kennengngan mustajab, adu'a dâ' ka pottra, lèbât pendidikan Darul Munir, pottrana sampèyan mandhâr sè èarep dhâddhi ana' sè saè, dhâddhi ana' sè soleh, solehah. Mon andi' ana' soleh, solehah para rabu, non-ghâlènon, dhunnya akhèrat rèng towana bhâkal èpabhâjhrâ, èpasenneng bân èpasalamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu, tarètan sè padâ molja, sè ka'dinto sè bisa èatorraghi saporana. Bâkto la cè' malemma, Pa'. Sampèyan akadhiyâ la cè' payana kèya, ghulâ cè' payana kèya, ghulâ ghi' buru ghi' ngallè dhâri Soca nèka. Sanyama mobil èpaburu adâ' gas adhâghâlân dhâri bârâ' nèka. Moghâ mandhâr kompola kaulâ panjhennengngan sampè' tengnga malem panèka dhâddhiyâ kompolan sè ta' cokop lobâr dâ' nèka, tapè mandhâr moghâ dhâddhiyâ kompolan sè bisa ngèbâ manfaat, ghu'-agghu' neng akhèrat, neng ajunanèpon Allah, mandhâr èpakompola polè kaulâ panjhennengngan, èpakompol sè padâ lebbhuwâ ka sowarghâ, èpakompol bân para ghuru, langkong-langkong ghi' bhuru èpalolonga bân para habaib, kompolan-kompolan palolonga bân duriyâ Kanjeng Nabi, mandhâr èpadâ èajhâk lebbhu ka dâlem sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè ka'dinto sè bisa èatorraghi. Korang langkong bân lanjhâng pandhâng pangapora. Ator dân kaulâ mon bâdâ salana mandhâr sapora'a, mon bâdâ bhendherra mandhâr bânnya' manfaat bân barokana. Idzil kamalu lillahi wahdah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.